Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Savita Wilima. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati madera osiyanasiyana mdziko muno. Khonsolo ya boma la Lilongwe ayiyamikira kamba kotolera ndalama zochuluka mchaka cha boma chikuthachi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yafika ndime yotsiriza ya chikho cha Castel itagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli 4-3 kudzera mapenote. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 Mbiri mutu wa 7 ndime ya 14, omwe amati, "Ngati anthu anga atchula dzina langa ndi kudzichepetsa, ine Chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo." Iyenso anatchula malemba a m'buku la Koran pa Sura Nuhu 71 verse 12, mawu omwe amati, "Ndikukupatsani chuma ndi ana, zomwe ndizokongoletsa za dziko lapansi, ndikupangirani minda yokongola, ndikupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa ziweto zanu." Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira Lachisanu lapitali, Lachisanu mpaka la Mulungu mawa, akhale akupempherera dziko lino. Padali pano, wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri pa nkhani za chipembedzo, Mbusa Alexander Kambiri, wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyu. Mbusa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo wochitapo kanthu pa nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 mdziko muno, zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli, wachiwiri kwa mlangizi wa purezidenti pa nkhani za chipembedzo, Mbusa Alexander Kambiri, anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili mdziko muno ndi lokhudza wina aliyense, kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite, tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu moona mtima, chifukwa kungomva nkungokhala ndekuti palibe chimene chikhoza kutithandizira. Koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa, tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera, ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwa chiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Pothiraponso ndemanga, Shehe Ishmael Mtiko, yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa purezidenti pa nkhani za chipembedzo, anati alimbikitsa Asilamu onse mdziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula, ponena kuti nkhani imeneyi ndi yokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu Asilamu azinzanga ndawuze kunena kuti uthenga umenewu ndithu awulandire, ndipo uthenga wasanyozere, uthenga ofunikira kwambiri. Tiziwisane, tilimbikisane kuti Lachisanu limene likubwerali tonse tikapemphe ndithu, tikatembenuke kwa Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atigwesere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene aku nyumba ya boma atulutsa posachedwapa, chanena kuti purezidenti wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, akupempha anthu onse mdziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira Lachisanu, Loweruka komanso la Mulungu likudzali, pofuna kuti mvula yabwino ipitirire mdziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Padali pano, Asilamu ku Mangochi apempha Mulungu kuti apereke mvula ya madalitso ochuluka ku dziko la Malawi, yomwe ipereke zokolola zochuluka komanso isabweretse mavuto monga kusefukira kwa madzi. Wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani zachipembedzo, Sheikh Ishmael Mtiko, Anali nawo pa mapempherowa ndipo ayamikira Asilamu chifukwa chotuluka mwaunyinji kutsatira pempho la mtsogoleri wa dziko lino, President Mutharika. Zambiri mlipoti ili la Dave Umar. Allahu akbar. Asilamu ku Mangochi anasonkhana kupempha Mulungu kuti apereke nyengo yabwino yomwe igwetse mvula, yomwe pamapeto pake anthu adzakolole zochuluka, ndipo mvula imeneyi ikhale yoti isabweretse mavuto monga kusefukira kwa madzi. Mapempherowa, omwe anachitikira pa bwalo la sukulu ya primary ya Mufti Abbas ku Mangochi, achitika potsatira pempho la mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, kupempha atsogoleri a mipingo mdziko muno kuti asogoze nkhosa zawo pochita mapemphero opempha Mulungu kuti agwetse mvula yabwino ku dziko lino. Wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani zachipembedzo, Sheikh Ishmael Ntiko, anasogolera Asilamuwa pochita mapempherowa ndipo anati iyi ndi njira imodzi yopempha chisomo kuchokera kwa Mulungu kuti dziko lino lilandire mvula yabwino yomwe ithandize anthu kukhala ndi chakudya chokwanira. Iwo ati mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, amakhulupirira kuti mupemphero muli mphamvu. Amene apurezidenti ali ndi zinthu zingapo zochuluka zoti alimbane nazo muziko muno, forex, fertilizer ndi zina zotero, ali munyengo ndi akulimbana ndi zinthu zimenezi, ndiye chibwerenso chipsinjo cha mvula chakusatsika, ndiye kuti zimene zikusonyeza kuno kuti akhalanso akulimbana kuti mwina make chakudyaso chipezeke muziko muno, zimene zili zovuta kwambiri, ntchito yolemesa kwambiri imene anyamula apurezidenti. Choncho ndi nthawi yathu yabwino yonena kuti timampempha Allah subhanahu wa taala kuti atsitsire mvula pakuyankha kapena kuvomera kutipempha kumene anatipempha apurezidenti muziko muno kuti tipemphe mvula. Omwe anakonza mapempherowa, a Ulama Council, lomwe ndi bungwe la akuluakulu a mashekh pansi pa bungwe la Muslim Association of Malawi, MAM, ayamika Asilamu onse chifukwa chotuluka maunyinji kudzachita nawo mapempherowa. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli, Sheikh Adamu Musa, anati ndi chinthu cha mtengo wapatali pamene anthu abwera pamodzi ndi cholinga chimodzi, ndi kupempha Mulungu kuti awathandize pa mavuto osiyanasiyana omwe akumana nawo. Mulungu amamva kulira kwa akapolo ake, ndipo nthawi zina amatha kutchinga wina mwa mdalitso pa zifukwa kuti mwina mwake anthu akumbukire kuti mdalitso umachokera kwa iye Mulungu Namalenga. Ndipo mvula imene inayima pakatipa, mwinanso cholinga chake chinacho choti ife titembenukire kwa iye, ndipo tinalingalira kuti titembenukire kwa iye Mulungu, tilire, ndipo tikatero Mulungu mwa njira ina iliyonse amayankha akapolo ake. Mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF, a Atupele Muluzi, anali nawo pamwambo wa mapempherowu. Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika kwambiri ndi ng'amba zomwe zachititsa kuti maanja opitirira 14,000 akhale pa chiopsezo cha njala. Dave Umar, MBC, Mangochi. Ndipo mu mzinda Mzuzu, mapemphero a mipingo yosiyanasiyana achitikira pa sekondale ya Katoto, komwe atsogoleri a mipingo ayamika chiganizo cha President Profesa Arthur Peter Mutharika popempha mipingo kuti ipempherere mvula yabwino mdziko muno. Musasecheyo walemba ripotili. Poyankhula pa mapeto a mapempherowa, wapampando wa Mzuzu Clergy Association, Bishop Amos Chuma, wayamikira utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika popempha mipingo kuti ipempherere mvula yomwe yavuta m'madera ena a dziko lino. Bishop Chuma wati pakufunika kuti anthu apitirire kupemphera m'mipingo yawo kuti dziko lino lilandire mvula yabwino, komanso kuti mupitirire kukhala utsogoleri wabwino, bata, umodzi ndi zina. Tinali pamodzi lero kupempherera zimenezi kuti Mulungu atipatse mvula yabwino. Ndiye cholinga chathu chakukumana kwathu mtsiku la lero kuti titero, ndipo tikupitabe kupempha kwa atsogoleri a zipembedzo kuti pamene akukumana lero, kaya kukumana mawa, ena anakumana dzulo, komanso pamene akuchita ka milaga kani mapemphero otani, monga amene President watipemphera, tiye tikumbukirire kupempherera mvula imeneyi kuti pakutero ikhale mvula yabwino yomeretsa zinthu zabwino, chifukwa dziko lathu limadalira agriculture, uchikumbe. Ndiye mvula ikagwa yabwino, tikololanso moyenerera. Mapemphero a mu mzinda wa Mzuzu anakonza ndi a Northern Region Interfaith Association, ndipo mtsogoleri wake, Bishop Silent Mtambo, wayamikira mipingo polemekeza pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Anthu a Mulungu akapanga zinthu zija 4, Mulungu azapanga zinthu zija 5. Azamva kuchokera kumwamba, azachiritsa dziko lathu, khutu lake lidzatchera pa zonse zimene azikapemphera. Nde ife we believe, tikukhulupirira ndithu kuti popeza mtsogoleri wa dziko lino wayitanisa mapemphero, wapempha anthu from Chitipa to Nsanje, Mchinji to Nkhotakota kuti apemphere, ndipo tapemphera, tikukhulupirira kunena kuti tikhala ndi zokolola zochuluka chaka chino. Phungu wa Nyumba ya Malamulo kumwera chakumvuma mu mzinda wa Mzuzu, William Kaweche, wati akukhulupirira kuti zinthu zisintha potsatira mapempherowa. Mapemphero ali mkatimo, kufuna kwanga kuti kuchitike kumusi kwa anzathuku pakati kumwerako, mvula ndiye kulibiretu, itati igwe kuti anthu apeze zokolola zawo, zitha kukhala bwino kwambiri. Mapemphero monga awa akuchitikanso m'madera osiyanasiyana mdziko muno pofika la Mulungu pa 8 February 2026. Musase Cheyo, MBC, Mzuzu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Justice Dr Jane Ansah, ati mupemphero muli mphamvu yomwe ingathandize kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana, kuphatikizapo kusowa kwa mvula mdziko muno. Dr Ansah alankhula izi pomwe anakhala nawo pa mapemphero a mpingo wa Jesus Christ of Nazareth Pentecostal kumanyowe mu mzinda wa Blantyre. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yayamikira khonsolo ya boma la Lilongwe kamba kotolera ndalama zochuluka komanso kugwiritsa bwino ndalama za misonkho mchaka cha boma chikuthachi. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa zokambirana ndi akuluakulu a khonsolo, makhansala, mafumu komanso aphungu a Nyumba Malamulo a mbomali. Nayi Austin Fukula ndi nkhani yonse. Muzokambirana ndi akuluakulu a khonsolo ya Lilongwe, ndunayi anayionetsa kuti khonsolo ya boma la Lilongwe inayika mapulani oti itolere ndalama za misonkho zokwana 1.1 biliyoni kwacha ndipo yapeza 1.2 biliyoni kwacha. Nazo ndalama za chitukuko zomwe khonsoloyi imalandira azigwiritsanso bwino ntchito, zomwe zinasangalatsa ndunayi mpaka kupereka 1 miliyoni kwacha ya mthumba mwake ngati mphatso ku khonsoloyi. Timanena kuti council idzitha kupereka ma services kwa anthu ake, pamenepo achonga. Council ithe kuchita integrate ma sectors, iwowa achita agwira ntchito bwinobwino, achonga. Council idzitha kulipira anthu ake mopanda ngongole, achonga. Council izitotolera ndalama zake pazokha, achonga. Service delivery, achonga. Council iyiyi ndi number one and ndi council imene anthu ena angathe kuzaphunzirirako. Wapampando wa khonsolo ya Lilongwe, Sekerani Kansikiri, ati mgwirizano pakati pa ogwira ntchito ndi akuluakulu a khonsolo ndiwo wachititsa kuti achite bwino potolera ndalama za misonkho komanso kugwiritsa bwino ntchito ndalama za chitukuko zomwe amalandira. Nkhani yake ndikugwira bwino ntchito ndi azathu amene amaona za misonkho pa ofesi paja, komanso ife adindo amene tili kumadera, mafumu kulasolola misonkho, tikakhala pamodzi nkupanga chinthu chimodzi, zimathandizira kuti mwina tsogolo lotola misonkho likhale losavuta. Ndipo nduna yoona za maboma ang'onoyi inapitirira ndi ulendo wokweza magulupu anayi achibungo, Mambo, Gwirize komanso Chatondana kukhala ma sub traditional authority mboma la Lilongwe. Uku ndunayi inapempha mafumu awo akwezawa kuti apewe mchitidwe omagwira ntchito ngati anthu andale, popeza izi zimachititsa kuti ndale zilowerere mu ufumu wawo. Aphiri anaonjezera kuti mafumu akhale otsogolera anthu awo mokonda chitukuko komanso modzipereka pa ntchito za boma. Pakadali pano, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumidzi yalamula kuti madera onse mdziko muno, kuphatikizapo Lilongwe komwe kuli mikangano ya ufumu, apereke mayina oyenera kulowa ufumu pasanathe masiku 30. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentionenso mitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati madera osiyanasiyana mdziko muno. Khonsolo ya boma la Lilongwe ayiyamikira kamba kotolera ndalama zochuluka mchaka cha boma chikuthachi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yafika ndime yotsiriza ya chikho cha Castel itagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli 4-3 kudzera mapenote. Give a little, feel brand new. Stuck, stuck, With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Nduna ya zachilengedwe a Patricia Wiskes yatsindika kufunika kulimbikitsa mgwirizano wabwino pakati pa adindo akunthambi yoona ntchito za usodzi komanso anthu am'madera pa ntchito yoteteza chilengedwe, kuphatikizapo nyanja yomwe anthu ambiri amadalira pa ntchito zachuma. Ndunayi yalankhula izi ku Mangochi pamene imayendera zina mwa ntchito zomwe nthambi yoona za usodzi ikugwira m'boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes ndinso achiwiri awo Achipiriro Mpinganjira anali m'boma la Mangochi pa ulendo oyendera zina mwa ntchito zomwe nthambi ya zausodzi ikugwira pofuna kuteteza nsomba komanso chilengedwe cha m'madzi m'bomali. Ulendowu, malingana ndi ndunazi, ndi wofuna kuona okha zina mwa ntchito zomwe zikuyenda bwino komanso mavuto omwe akusokoneza ntchito za nthambiyi, kuti undunawu ulowererepo kuthandizira kuti ntchito zachilengedwe, kuphatikizapo cha m'madzi, ikhale yopindulira dziko. Polankhula ndi MBC, a Patricia Wiskes atsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino pakati pa adindo pa ntchito yoteteza chilengedwe komanso nsomba mnyanja. Iwo ati ndi odzipereka kuthandizira mu njira ina iliyonse pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yoteteza chilengedwe, kuphatikizapo nsomba, sikukumana ndi mavuto. Ndiye ulendo wathu tapeza zinthu zochuluka kwambiri. Mwa izo ndikuphatikiza kuchepa kwa ndalama zomwe madepartment amenewa akulandira kuti agwire ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Ndiye ife ngati unduna tikabwerera tikhale pansi komanso tiyankhulana ndi anzathu ku Ministry of Finance kuti tione kuti kodi ndi chithandizo chotani chomwe tingaonjezere kuti tathandize anzathu ku ndunaku, ku madepartment kumeneku, kuti zinthu zawo ziyambe kuyenda bwino. Komanso posachedwa patikhale tikufikira azinzathu amabungwe osiyanasiyana amene timagwira nawo ntchito kuti tsopano tibwere ndi mapulogalamu osiyanasiyana onena kuti zina mwa zomwe zakhala zikuwavuta mbuyomu tsopano ziyambe kuyenda. A Neverson Msusa, omwe ndi wachiwiri kwa mkulu oona ntchito ku nthambi yoona za usodzi, akufotokoza za ndondomeko zina zamakono zomwe sukuluyi ikuchita. Ndondomeko zamakono zimene tikulimbikitsa Fisheries Department komanso ifeyo ngati college ya zausodzi m'Malawi muno ndi yoti anthu tsopano atsamire kwambiri kumbali ya ulimi wa nsomba wa mmakeji kusiyana ndi ulimi wa mapondi kapena kuti no madamu. Ulimi wa mmakeji uli ndi kupindula koposa kusiyana ndi ulimi wa mapondi, kotero kuti no ngati college tikuonetsetsa kuti Amalawi onse amene no akufuna kuti atayamba ulimi umene uwo wa nsomba za mmakeji adziwe zofunikira kuti iwowo akhale alimi oyenerera. Boma la Mangochi akuti limatulutsa chiwerengero chochuluka cha nsomba zomwe dziko la Malawi limadalira, ndipo anthu omwe amadalira usodzi mbomali, ndipo chiwerengero cha anthu omwe amadalira usodzi mbomali ndi pafupifupi 60,000. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna za ntchito a Joel Chigona yalimbikitsa kampani zopanga tiyi kuti ayesetse kuchitapo kanthu polimbikitsa ntchito zabwino mdziko muno. Achigona amalankhula izi atakumana ndi akuluakulu a bungwe la Tea Association of Malawi ku Mimosa Tea Research Foundation m'boma la Thyolo. Mese Zamawa wafika ndi zambiri. Asanakumane ndi akuluakulu a bungwe la Tea Association of Malawi ku Tea Research Foundation m'boma la Mulanje, Achigona anayendera malo opanga tiyi maestate a Satemwa ndi Seyama, komwe anayendera mafakitale komanso anacheza ndi ogwira ntchito, ndipo izi ndi zina mwa nkhawa zomwe anthuwa anauza ndunayi. Ife chimene tikufuna kwambiri kuno kuti chikonzeke, ati tiyenjezera malipiro pa ntchito imene timagwira, ndekuti kapena umphawi uchepa ya. Komanso china timafuna tipemphako Ku nkhani ya misonkho imene imatidula iwo, kapena atakhazikitsa maximum yabwino ya msonkhoyo, yakuti kapena titha kumaona zoti phindu titha kumapezako, chifukwa ku nkhani ya msonkho so mmene amatidulira ndi malipiro amene timalandira zimakhala zosemphana. Poyankha, nduna ya za ntchito inatsindika kufunika kolimbikitsa ntchito ndi kukonza kagwiridwe ka ntchito. Komabe iwo anayamikira kampanizi chifukwa chothandiza kwambiri popereka mwayi wa ntchito komanso kukweza chuma cha dziko lino. Tinapempha kuti akhale anthu ani matoilet komanso adzapatsa zowatetezera. Mwayena zowatetezerazo alandira, komabe tikanaonerera kuti mwazina zomwenso tinapempha kuti azikonze. Tiperekebe chilimbikitso chifukwa zinthu zimakhala bwino ndi kukambirana. Ngati akutipatsa mwayi obwera kuno kudzakambirana chonchi, ndiye kuti pali chikhulupiriro chonena kuti zinthu zikuyenda bwino. Koma mwina akanakhala kuti sakutipatsa mwayi okambirana, tikanakhala ndi nkhawa kuti ndiye kuti zinthu zathu zisizitha bwino. Koma ndikaonetsetsa, atilola kuti ifenso tipite tikakambirane, tikhale ndi ripoti tidzapatse, then tidzakambirane nokuti tikhale nokuti tapanga chiganizo chogwirika. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Tea Association of Malawi, Aatu Kalinga, anayamikira ulendo wa ndunayi ndipo anatsimikiza kuti akupita patsogolo pothana ndi mavuto omwe alipo. Nduna anyuwani atayikira pampando ndi a president, Professor Mutharika, china a tea association anafuna kuti anduna anyuwani adziwe zimene zimachitika mu industry yake, nde tinafunsa kuti abwere adzaone zimene tikupanga kuti tikamakambirana nawo mtsogolo azidziwa kuti zimene industry ikupanga ndi zimene zizi. Kampani za tiyi zidakali mu gulu la kampani zikuluzikulu zomwe zimalemba anthu ochuluka ntchito mdziko muno, ndipo akupereka mwayi wa ntchito kwa anthu pafupifupi 60,000 komanso kuthandiza alimi ang'onoang'ono oposa 23,000. Mercy Zamawa, MBC, Thyolo. Adindo komanso anthu a m'boma la Neno ati achilimika pa ntchito yokonzanso zinthu zosiyanasiyana m'bomali kutsatira kuleka kugwira ntchito kwa mabungwe ena m'bomali. George Banda wadza ndi nkhani yonse. A Loveness Chingwalu, omwe amachita bizinesi ya malonda a malo ogona alendo, adandaula kuti chiyambireni pomwe dziko la America linalengeza kuti layamba lachepesa chithandizo chake chomwe limapereka ku mabungwe osiyanasiyana, zimenezi zakhuzanso ntchito za malonda m'boma la Neno lomwe limadalira mabungwe ogwira ntchito m'bomali. Atangolengeza kuti anthu aja amabungwe ambiri aja asiye, ngati ine nthawi imeneyi inali ndi anthu ambiri amene ankagona, analongeza tsiku lake lomwelo atauza mabungwe aja kuti azipita. Amene ankagona malisiku awo aja sadamalize, anthu ena sadapereke ndalama kuti ndalama zija ananena kuti akapasa akapita ku ofesi kwawo, oti ena zimavuta kuti ndalama zija atipatse kuti abwerera sadalandire ndi ndalama zija. Nawo a Sam Nyambi, omwe amachita bizinesi ya zowotcherera, ati pakadali pano malonda sakuyenda bwino kamba kuti anthu ambiri omwe amagwira ntchito m'mabungwewa pakadali pano sakugwiranso ntchitozi. Zoonadi, takhuzidwa kwambiri kumuona kuti mabungwe amenewa ena amapanga za umoyo, ena za ulimi, ndi madera ena osiyanasiyana. Ndiye kuchoka kwa mabungwe amenewa, ife ngati anthu akuneno takhudzika kwambiri kuchokera kuti na anthu amene amathandizika, ena amagwira ntchito kuti sangathenso kupitiriza ndi umoyo wawo. Izi ndi zitsanzo chabe za mmene ntchito zosiyanasiyana zabwerera m'mbuyo kuneno chokera pomwe dziko la America linayamba laleka kupereka chithandizo ku mabungwe monga la USAID komanso PEPFAR m'mayiko ena kuphatikizapo dziko lino la Malawi. Ngakhale zinthu zili chomwechi, bwanamkubwa wa boma la Neno a Alfred Hauya wapempha anthu kuti asade nkhawa ndipo ati ntchito zosiyanasiyana zipitirira kupita patsogolo m'bomali. Mapartners athu amene akhala akuthandizidwa ndi chithandizo chotere, takumana, andichita assure kuti zisanafike pamapeto pa ntchito zimene ayenera kugwira, ati anthu athu akuno kuneno aphunzitsidwa, apasidwa upangiri wonse ofunikira kuti ntchito zonse zimene zimagwiridwa mu district, anthu ena ake amuno mu district apitirize kugwira ntchito zimenezo, cholinga choti anthu akuno vuto ilili lisakhuze kwambiri ndiponso asadziwe kuti zizachitika motere. Awasimenye Shema, omwe ndi mkulu wa bungwe la Partners in Health lomwe limagwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za umoyo m'bomali, Anati ngakhale gawo la ntchito za umoyo lakhuzidwa kwambiri, nkofunika kuti pakhale mgwirizano wokwanira pakati pa adindo komanso anthu ncholinga choti ntchito za umoyo zisabwerere mbuyo mdziko muno komanso m'boma la Neno. Ndife okhudzika chifukwa chonena kuti mavuto amene boma kapena tinganene kuti unduna wa zaumoyo ukupezeka nawo akunka nachulukirachulukira nakulirakulira chifukwa chonena kuti thandizo la zachuma limene timalandira ngati dziko kuchokera ku boma la America lachepetsedwa, kotero kunena kuti pamene pamathandiziridwapo pachepetsedwa, zomwe zikutanthauza kunena kuti boma lathu komanso ma organizations amene amathandizirapo tikuyenera kupeza njira zina zoti tifikire pamene pachotsedwapo. Kwa Loveness Chingwalu komanso Asamu Nyambi, pakadali pano zinthu zangowasokonekera chabe, koma ali ndi chikhulupiriro kuti posachedwapa zinthu zibwereranso mchimake. George Banda, MBC, Neno. Mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yafika ndime yotsiriza ya chikho cha Castel itagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli 4-3 kudzera ku mapenate. Blue Eagles inatsogola pa mphindi 83 ndi chigoli cha Mesiam Mhone, koma Dedza inabweza kumapeto kwenikweni kudzera kwa Gift Magola kuti matimuwa asewere mapenate. Blue Eagles inaphonya mapenate atatu pamene Dedza inaphonya awiri kugoletsa anayi. Aka ndikoyamba kuti timuyi ifike ndime yotsiriza chikho chachikulu. Iyo idzakumana ndi opambana pakati pa matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mzuzu City Hammers omwe athambitsane la Mulungu lino pabwalo la Kamuzu. Katswiri wa chikhochi adzadziwika la Mulungu pa 15 February pabwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe loyang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports latulutsa mayina otsiriza a akatswiri ochita masewero ndi ena omwe adzapikisane pamwambo opereka mphotho kwa akatswiri a chaka cha 2025 omwe bungweli lakonza pa 27 February m'boma la Salima. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati madera osiyanasiyana mdziko muno. Khonsolo ya boma la Lilongwe ayiyamikira kamba kotolera ndalama zochuluka mchaka cha boma chikuthachi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yafika ndime yotsiriza ya chikho cha Castel itagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli 4-3 kudzera mapenote. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndi ine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima, tikuti usiku opambana. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafikanso nthawi ija timakupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa m'madera ena mdziko muno usiku wapitawo komanso m'bandakucha wa lero, ndipo yamphamvu kwambiri inagwa ku Msumwa ku Salima ndi mulingo okwana 77, 73 ku Dedza, 58 ku Kasikizi ku Karonga, pamene pa Salima boma naponso panagwa mvula yamphamvu ndithu ndi mlingo okwanira 45. Inagwanso momvelera ndithu m'madera ena a mdziko muno monga ku Chilambiro ku Mzimba ndi mlingo okwanira 25, chimodzimodzinso ku Lifu Research, pamene ku Mphelembe ku Mzimba inagwanso mocheperako ndithu ndi mlingo okwanira 19. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mvula ya mabingu kupitilira m'madera ambiri a mchigawo cha kumpoto komanso a mchigawo cha pakati yomwe izigwa yamphamvu m'madera ena pamene yomvelera ndithu ipitirira kugwa m'madera ena a mchigawo chakumwera. Tikuyembekezeranso nyengoyi kubwera ndi mphepo komanso chifunga m'madera ena, makamaka omwe ali wokwera. Izi choncho kamba ka dera lodzetsa mvula lotchedwa ITCZ, lomwe ndi mkumano wa mphepo zochokera kumwera chakumvuma kumakumana ndi zochokera kumpoto chakumvuma, kupangisa madera ambiri a mdziko muno kukhala kwa mitambo komanso ena kulandira mvula yamphamvu ndithu. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno, kuphatikizapo nyengo ya mvula yomwe izigwa yamphamvu madera ena a mchigawo chapakati komanso a mphepete mwa nyanja monga ku Nkhata Bay, ku Likoma komanso ku Monkey Bay. Mawa mmawa chimodzimodzinso tiyembekeze nyengo ya mitambo kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno, kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izagwa yamphamvu madera ena, kuphatikizapo nyengo ya chifunga komanso ya mphepo madera ena. Tiyembekezerenso nyengo yofunda kudzapitirira mawa mmawa.